Sound check. Yep. Sound check. Hello. Amen. Praise the Lord. Nimbag nga rabita amin kakabsat. Good evening po, Pastor June. Good evening po, Pastor Provy. Ken kastamit kadagiti amin nga assistant pastor and kadagiti coordinators nimbag nga rabita amin kakabsat. Amen. Let's begin our service through singing. Amen. Makder tayo amin kakabsat. Tayo iti panagkankanta nga para iti apo. Our first song is Standing on the Solid Rock. Amen. Standing on the Solid Rock. First verse now. Through my disappointment, strife and discontentment, I cast my every care upon the Lord. No matter what obsession, pain or deep depression, I'm standing on the solid rock. Chorus now. I'm standing on the rock of ages, safe from all the storm that rages, but not from Satan's wages, standing on the solid rock. Second verse. Even though it's gone now, I don't feel alone now. With comfort came the Spirit of the Lord. Amen. Now with His hand to guide me, from temptations hide me, I'm standing on the solid rock. Chorus. I'm standing on the rock of ages, safe from all the storm that rages, rich but not from Satan's wages, I'm standing on the solid rock. Last verse now. Now I'm pressing onward, each step leads me homeward, I'm trusting in my Savior day by day. Amen. And close is our relation, firm in its foundation, so on this solid rock I'll stand. Amen. Chorus. I'm standing on the rock of ages, safe from all the storm that rages, rich but not from Satan's wages, I'm standing on the solid. One more time, the chorus now. I'm standing on the rock of ages, safe from all the storm that rages, rich but not from Satan's wages, I'm standing on the solid rock. Amen. Praise the Lord. Our next song is Standing on the Promises of God. Amen. Standing on the promises of God. First verse now. Is standing on the promises of Christ my King. Through eternal ages let His praises sing. Glory in the highest I will shout and sing. Is standing on the promises of God. Chorus. Standing on the promises of God, my Savior. I'm standing on the promises of God. Second verse. Standing on the promises that cannot fail. When the holding storms of doubt and fear assail, by the living word of God I shall prevail. Standing on the
the promises of God. Chorus! Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Third verse. Standing on the promises of Christ the Lord, bound to Him eternally by love's strong cords, overcoming daily with the Spirit's sword. Standing on the promises of God. Chorus now. Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Last verse. Standing on the promises, I cannot fall, listening every moment to the Spirit's call, resting in my Savior as my all in all. Standing on the promises of God. Chorus! Standing, standing, standing on the promises of God, my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Amen. Naragsaktig kang kanta kabsat. Amen. Amen. Uray man pa'y nabanbanog tayo kabsat. Uray man pa'y ado dagiti na ubrante ka dito nagmalim. Awal lang kasi tayo makapagdaydayaw tayo iti Apo. Amen. Amen. Di sa mga kanta tayo kabsat, He's all I need. Amen. He's all I need. He's all I need when I just need someone to talk to. He's always there to hear my prayer each time I call Him. All my need, He supplies my thirsty soul. He satisfies, He's the Lord of all, and He is all I need. Chorus! He comforts me when I'm weary. Every pain fills my deepest longing. Time and time again, He's my soul's inspiration, my heart's consolation. Is my everything, and He is all I need. Last verse. He's all I need. I will not turn to any other, for He's a friend who's closer than any brother. On this friend I can rely to be my strength. As life goes by, He's the Lord of all, and He is all I need. Chorus! He comforts me when I'm weary. He says every pain, praise the Lord, fills my deepest longing. Time and time again, He's my soul's inspiration, my heart's consolation. Is my everything, and He is all I need. One more time, the chorus now. He comforts me when I'm weary. He says every pain fills my deepest longing. Time and time again, is my soul's inspiration, my heart's consolation. Is my everything, and He is all I need. Amen. Pagtalkan tayo like the Apo kabsat. Amen. I just keep trusting my Lord. Amen. I just keep trusting my Lord. First verse now. I just keep trusting my Lord as I walk alone. I just keep
a faithful friend. I can count on him to the very end. Through the storm clouds darken the sky, or the heavenly train, I just keep trusting my Lord. He will never fail. Second verse. I just keep trusting my Lord on the narrow way. I just keep trusting my Lord as He leads each day. Amen. Though the storm clouds vary at times and I'm sad and blue, I just keep trusting my Lord. He will see me through. He's a faithful God. He's a faithful God. Praise the Lord. Such a faithful God. He is always there, walking by my side. Though the road is weary at times and I'm sad and blue, I just keep trusting my Lord. He will see me. One more time, the chorus. He's a faithful God, such a faithful God. He is always there, walking by my side. Though the road is weary at times and I'm sad and blue, I just keep trusting my Lord. He will see me through. Amen. Our last song, Trust His Heart. Amen. Trust His heart. First verse. All things work for our good, though sometimes we can't see how they could. The struggles that break our the truth. What's best? Ways are not our own. So when your pathway grows deep and you just can't see Him, remember He's still unknown. Chorus now, praise the Lord. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can trace His hand, trust His heart. His is the master plan. He holds our future in His hand. So don't leave us those who have no hope. All our hope is found in Him. We walk in present knowledge, but His is the first and the last. And like the tapestry, He's waving you and me to someday be just like Him. God is too wise to be mistaken. God is too good to be unkind. So when you don't understand, when you don't see His plan, when you can trace His hand, trust His heart. He alone is faithful and true. He alone knows what is best for you. God is too wise to be mistaken. Amen. God is too good to be unkind. So when you don't understand,
His hand. Trust His heart. And all the people say, Amen. Praise the Lord. Remain standing, please, for the reading of God's Word. Thank you so much, Pastor Proby, Pastor John, for the privilege to read the Word of God this evening. Remain standing, please, and open with me your Bibles in the book of 1 Thessalonians, chapter 5, verses 16 down to 23. 1 Thessalonians chapter 5, verse 16 down to 23. Nung nasa na kanyang kaabsat, please, as I read the Word of God, follow me with your eyes. Verse 16 says, agragsak kayo akan kanayon. 17, agkararag kayo adi agresat. Iti so amin, agyaman kayo, tada ito'y ti pagayatan ti Diyos ken Kristo Jesus, ti maipapan kada kayo. Verse 19, saan nyo nga i-depend ti Espiritu. 20, saan nyo alaisen digiti panagpadto. Verse 21, suuten nyo amin, sa limit-metan nyo asititibker tinaimbag, idyan nyo ti amin akita ti dakes. And verse 23, ket timetlaeng Diyos ti kapya, pagsantuen na kayo anan-anay, ket ikararag ko ti Diyos, nga ti suamin nga espirituyo ken kararwayo, ken bagiyo, maiwanan da kumaamin nga awan pakapilawan da, gingga ti yumay ni Apo tayo a Heso Kristo. Shall we pray? O Diyos, agyaman kami. For your word, nga nang remind kanyami, Apo, to always rejoice, not to stop praying. Dear God, and in everything, we should be thankful, dear God. Whether it in good, whether it be in evil, or in good days. Awan lugar, Apo, nga kami agyaman keng ka. Nga rod, O Diyos, every day we should be thankful. Dear God, there are times, Apo, nga ti Holy Spirit, mapalid daang mi, Apo, pakawanan na kami. As your word says, quench not the Spirit. Dear God, we are so sorry. Throughout the day, Apo, napanog kami, but then, we should not let the flesh work in us, but rather, the Holy Spirit should dwell in us, dear God. And as we continue the prayer meeting tonight, idawat ko kadi o Diyos, Holy Spirit of God, please, siya kadi Apo tiyag taeng kanyami. Please lead us, please guide us, please teach us how to pray, dear God. And Lord, italik mi, Apo, ito yung kanito king ka. Bless every part of the service. From our dear pastor, give him wisdom, give him strength. Today is his birthday, Apo. We are so thankful for giving us a very great pastor in the person of Pastor Proby. Patuloy mo ka di, O Diyos, nga sikat mang preserve kanya na physically, spiritually, in all aspect of his life, Apo. Sika, Apo, timangigkem kanya, dear God. Protect him, Apo. Sang kami umangidaw, dawat, O Diyos, nga sikat timangkat kadwa kanya na, dear God. Protect him from all dangers, Apo. Tapno, the pastor milata, nga mangisuro kanya. Itikas ta, Apo, we will glorify your name. Ngarot, Ama, klamorami, ito nga kanito, nga sikat mang bendisyon, Apo. Kada kami, please prepare our hearts as we listen to your word. They get a kabsat, dear God, who are still underway. Remind them, Apo, nga paspasan da, kat kamatan po dito prayer meeting. No, damon rason da, sapay ko maaputahan na between death and life. But please, let them learn, or let us learn, Apo, ngay practice, ngay honor dito prayer meeting, Apo Diyos. Tulungan na kami, Apo. Tulungan na kami. Again, nagyaman kami, Apo. Klamoramit pa mendisyon because you promise us victory. Apo. Gyaman kami, idawat mo ito ibabenti na samit na naga ni Apo Jesus. Amen. Amen. Praise the Lord. You may please be seated. Good evening, Pastor June, Pastor Proby. A blessed and happy birthday po. Maraming pagarabi yung amin kakabsat here, local and international ministry prayer partners and friends. Good evening to everybody. All right, so iti da ito yung agundaway kakabsat. This is a prayer meeting
And I believe that the most important thing and the most time that we have to spend is no other than in prayer. So, intay iti pa nagkararag kakabsat, kadarigiti may post, kadarigiti team be monitor screen tayong prayer request, and then we just have to read and at the same time agkararag tayo kakabsat. So if you have also some urgent prayer requests, kadagiti at iti online na tayo kakabsat, you can freely put it in the comment section kakabsat tapno iti kastagat may kararag tayo. Okay? So is everybody ready now? All right. So hintay nga ro din kakabsat iti panagkararag.
Amen. Praise the Lord. Ragsak ti agkararag kan magisarsarita iti Apo kakabsat. Amen. All right. So for our announcement and acknowledgement this evening, umuna kakabsat dagiti announcement tayo next Sunday. All right. So let's start promoting and inviting mothers. Wadaman digiti gagayem tayo, abalayan, katugangan nga babae. Let's invite them for our Mother's Sunday next Intono Domingo na kakabsat. Amen? Alright, so another thing is the following Sunday, that will be May 21, it will be HBBC Pasukin 24th Church Anniversary kakabsat. Pagkikarkararag tayo iti balaygi kan iti blessing iti Apo kideto nga naindaklan nga aldaw para iti HBBC Pasukin. Alright, so let us acknowledge dagiti kakabsat tayo iti Zoom, okay? Umunaman nga i-acknowledge tayo dagiti sanctuaries tayo kakabsat, alright? Yun na tayo DJ HBBC Lawag. Hello HBBC Lawag, good evening. Amen, praise the Lord. Alright, adjay da kakabsat. Wow, amen, praise the Lord. Okay. Sumaruno kakabsat HBBC Pasukin. Amen. Good evening. Naimbaga Rabiyo dita kakabsat. At ita digitay kakabsat J. Karwan. Are you there, Karwan brethren? Amen. Ayon. Praise the Lord. Good evening kanyayo amin. Alright. So, intayo ito'y outreaches tayo. Dito'y dingras. Alright. Amen. Good evening. Naimbaga Rabiyo amin ita kakabsat. Amen. Praise the Lord. Okay, adabati kwa tayo, Sarat Vintar. Alright, adada kakabsat? Awan? Alright. Who else? Nyapay digiti sanctuaries tayo. Australia. Amen, praise the Lord. Hello, kumusta kayo? Dita kakabsat. Amen. Naragsak kami nga makakita kada kayo. Alright, so sinopay. Needless to say, HBBC Bacara. Okay, nang Bagarabiyo amin kakabsat. Okay. Praise the Lord, amen. Tayo kadigiti, naka-join kanya tayo, kadigiti pagtayanganda. We have, ito'y local. Hindi pa lang iti international. I think, J. Canada, ni Sister Risa Akibay, if I'm not mistaken. Praise the Lord. Okay. Tapos, DJ at that J. Babay Tilawag, sino di gitoy? Ma'am Marisa and Ma'am Norma. Amen. Praise the Lord. And then, Brother Cyrus, South Korea. Amen. Tapos, tay anak ni Ma'am Marites dito ay. Alright, good evening, Brad. Praise the Lord, amen. Tapos ni Sir Enan. Alright, Bagarabiyo, sir. Okay, dito yung 20 nga ito na. Mr. and Mrs. Alright, praise the Lord. Di ba Jonah Fayeta? Baka nagkamaliak. Okay. So na. Praise the Lord. Naisam, ayan. Naisam. One. Okay, praise the Lord. Ni Brother Melty. Praise the Lord. Oo. Tapos, sino dito yung nakansyukos? Amen. Praise the Lord. Sister Audrey. And then ni Brother Brother Darwin. Praise the Lord. Amen. Tapos ni Brother Sam. Ni Brother Sam etoy. Amen. Praise the Lord. All right. Sino pa iti hantay pa yung anak knowledge kakabsat? Awanen? Okay. So, how many viewers do we have in the Facebook already?
We have 63, 61, all right. Viewers already nga nakatune in iti Facebook kakabsat. Okay, so once again, good evening to everybody, and let's all stand up as we welcome one another. Let's sing our welcome song. And after that, we will going to have our congregational singing. Let's shake hands on another kapsat. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lean on. May we learn to love each other more with each new day. May words of love be on our lips and everything we say. May the Spirit melt our hearts, teach us how to pray, that we might be a true family. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, family always there to be strong and to lean on, to be strong and to lean on, to be strong and to lean on. Amen. Praise the Lord. When we all get to heaven. Amen. Awan tayo pa di langit kakabsat. Ngem dagiti ro pa tayo kung may pakita tayo nga apapan tayo di langit. Amen. Amen. Kantahin tayo ito nga dan ragsak ken raguti po so kabsat. Let's be all together now. Sing the wondrous love of Jesus. Sing His mercy and His grace. In the mansions bright and blessed, He'll prepare for us a place. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Second verse. While we walk the pilgrim pathway, clouds will overspread the sky. But when traveling days are over, not a shadow, not a sign. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Third verse. Let us then be true and faithful, trusting, serving every day. Just one glimpse of Him in glory will the toils of life repay. Chorus now. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. Last verse now. Onward to the prize before us, soon His beauty will behold. Soon the pearly gates will open, we shall tread on streets of gold. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. And all the people say, Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. You may please be seated.
All right, so we will going to watch an AVP, audio visual presentation of our Pastor's Appreciation Night. And after this, we will going to have our special number from HBBC Claveria, and then we will now going to listen to the preaching of God's Word. Here on earth, you are my greatest reward along with our kids, and I always treasure you and make an effort to make our marriage grow. Incomparable na pastor all over the world. Now, not to compare, but with the qualities that God has given him, you should be proud as BBC that you have a pastor like Pastor Ruby. Use my life, Lord, to serve your people and follow you wherever you may lead. Let everything I do reveal my trust in you. Your faithful witness I will be.
praise the Lord. Pintas unay di message si kanta. Dita tumati may isang akang runaan nga kararag iti puso tayo kakabsat. So maminsan pa'y agyaman na kiti pastor tayo, iti dahito nga gundaway nga panangitid na iti pribileyo tapno iti kastag at may kasabay iti so iti apo iti nagbabaytan iti sak tumunggal. At maminsan pa'y kablaawan kayo kakabsat manen, nabi tayo amin. Tumagdar tayong katalaan tayo digiti Biblia tayo kakabsat. Kat makipaglukip kayo iti libro digiti Salmo. Psalms chapter 119 verse 90. Psalms 119 verse 90. In your Pi Bible, page 729. 729 in your Pi Bible, and Psalms 119 verse 90. Have you found it? Amen? Okay, so basahin tayo amin kakabsat ag gagiddan. Okay? Damat kid di Ilocano na digiti Bible tayo. Amen? Basahin tayo iti Ilocano, tapno iti kastagat napintas iti panagdesal na kadag iti puso tayo kan nananay nga maawatan tayo nga naimbag kakabsat. Verse 90, alright, aggagaddan tayo, everybody, go. Ti kinamatalek mo, agtalinaed kadagiti amin agap kapututan, insimpamon ti daga ket agtalinaed. Ulitek kakabsat, kunana ditoy, ti kinamatalek mo, agtalinaed kadagiti amin akapututan. Daytoy iti maysa kadagiti kababalin iti Dios kakabsat. Ngahan nantupulos mapukaw iti panagbiag na. Hantupulos isuna nga agbaliw. Iti naglabas, iti agdama, ken uray pay iti masangwanan ngaldaw. Ket ti kunanat toy, dayjay kinamatalek na, His faithfulness is unto all generation, and that is to include our generation right now. Kararag tayo, bendito ken Diyos mi nga nasantuan ken langitan, agyaman kami ti sa nga nabasa mi apo. Ket pudno launay o Dios nga sikahan pulos agbaliw, ken hanto pulos nga agbalbaliw apo. Impakitam ti kinasyasinnom iti biag mi, uray pay apo iti naglabas, iti agdama, ken si inanama kami apo, tayo uray pay ti masangwanan nga aldaw apo Dios ket santo pulos nga agbaliw ti kinapudnom kada kami. Tulungan na kami apo itatanga kanito ken gundaway sapay tayong kami manggigan ken adalan itatanga sa tumnek kadagiti kaon ganiti puso mi apo ket pagbiagan mi ken iaplikar mi apo Dios iti panagbiag mi. Tulungan digiti kakabsat nga agdengeg yan naman iti yanda apo ket dawatek nga lukatam digiti panunot ken puso da ikan na kami tinapakumbaba apo Dios nga puso. Tapno niti kastagat awaten mi, dagito yung apo nga pakaisurwan mi apo, pakaadalan mi, kanwadaman pay uray pay pakatubngaran mi apo. Tulungan ti adipon mo o Diyos, admitarek apo awan ti kabailak, nga mangnamnamak apo keng ka, kat sapay apo Diyos, tati kararag ko, dayto nga magagan mi, kan maadal mi, kat dawatek apo nga tumneg, kan adaan to apo iti long-lasting impact, iti panagbiag ti sagtumunggal may sa kada kami apo. Kat maminsan pa, i-enable na ka apo Diyos, kat dawata ka apo nga agsao ka, babayan apo kadagiti bibig ko apo. Nalusan na, kat pagbalinan na may kari nga aramatam, itatang arabi. Iti kararag ko itinagan niya po may Jesus. Amen. Iti dahito yung arabi, kakabsat, kat tumagaw tayo. Okay. Thank you very much. Let's all be seated. Okay. Iti dahito yung arabi, kakabsat, kat I want to share to you a topical message. Just one word, but it is full of meaning, application, iti panagbiag, iti sagtumunggal may isa kada tayo. Kat dahito nga topic tayo tatang arabi nga pagtutungtungan tayo, kat amok kan patsyak nga dahito kat may isa kadagiti kaimportantean nga kababalin, hanlaan nga iti Diyos, no di kat di may isa nga kababalin nga masursuro tayo, kas may isa nga anak iti Diyos, kas may isa nga miyembro iti pamilya, iti Hosanna Bible Baptist Church. I want to speak to you tonight with the topic, faithfulness. Faithfulness.
To begin with, let me tell and give you this statement that faithfulness is one of God's nature and character, and this virtue must be our proper response to God's faithfulness. Daytoy kano kinamatalek ket maysa kadagiti kababalin iti Dios. Alright? Nga hanto pulos nga mapukaw, hanto pulos nga agbaliw. Tadayta ket iso dayjay nabasa tayo itatay kakabsat. Ket daytoy nga rudmet nga kababalin iti Dios nga iso na nga mismo iti bukod na nga panagbiag mismo ket ijay nga impakita na iti napintas nga pagtuladan nga dapat nga suruten tayo akas maysa nga anak na. This is our proper response to His faithfulness toward us. And this is an outworking evidence of having a living faith in God. Ti kinamatalek ken faithful tayo akas anak iti Dios ket maysa nga ebidensya nga addaan tayo iti sibibiyag nga pamati ken ni Apo Dios. Later on, makita tayo to kadagiti area iti biyag tayo wherein our faithfulness must be applied, must be portrayed, must be executed, and sometimes our faithfulness will be put into an acid test. Wano masuot uray pay iti kinapudno ken kinamataleg tayo iti Apo ngem daytoy iti pakakitaan, pakaiparangarangan, iti panakaadda, iti sibibiyag nga pamati tayo kan panangnamnama tayo uray pay iti kinaimbag kan kinamataleg ni Apo Dios iti panagbiag tayo. Now, if we say faithfulness, there are three words which is ascribed to the word faithfulness. Faithfulness is loyalty, reliability, and at the same time, dependability. In order for us to understand more deeper what does faithfulness mean, we need to look or take a look on what loyalty, reliability, and dependability means. So ito'y nga kitain tayo, umuna ti amin, anyat kayat na nga sawan iti loyalty. Okay? So kunana dito'y, in the Bible, the concept of loyalty is purely relational. Alright? So this means our whole being is truly or thoroughly committed to someone. So when we speak of loyalty, daytoy ket may ascribe or it is applied relationally. So kitain tayo no anyat kunana iti nasantuan na surat ijay Joshua chapter 24 verse 15. Alright? Kunana ditoy iti Ilocano, ket no dakes ti panangipagarupyo iti panagserbi iti Apo, agpili kayo itang aldaw. No siya sino ti pagserbian yun to. The word ket iti kunana agpili kayo. So there must be a decision that we need to take. The decision that we need to make. And this decision, ket ito'y nga makita tayo, no kasano iti panakayaplikar, deti makunkuna nga loyalty. So ito'y nga makita tayo nga ni Joshua, at dati dinisisyonan na iti panagbiag na, ket daytoy nga dinisisyonan na, ijay nga inyaplikar na, inusar na, ken nagbiagan na, daytoy nga balikas nga iso iti makunkuna nga loyalty. No dagiti di Diyos ang nagserbian idi dagiti amayo idi kalpasan ti layos, when no dagiti di Diyos dagiti amoreyos, ati agdagada pagteengan nyo. Ngem, no siya ken ti balay ko, agservi kamto iti Apo. So there is what we call, adda tinagpilyan na, adda dagiti na idasar, nga mabalin ko mga pilyan na nga papanan, kan pilyan da nga papanan, ngam kenkwana nga mismo, he made a clear decision and a strong stand, a firm stand, of which whom he will going to follow, whom he will going to serve, and that is no other than kunana ditoy, siya ken iti balay ko. Kada tayo nga amma, dakkel nga accountability tayo,
nga dagiti pamilya tayo, ti asawa tayo, ken dagiti anak tayo, dapat ket maimpluwensya anda iti nananay nga panangpili tayo no sinno iti pagserbyan tayo, babaen iti biag tayo nga mismo, ken ehemplo iti panagbiag tayo. So how does faithfulness applied in our daily lives? Babaen kidayjay panang desisyon mo no sinnot surutem, sinnot pagserbyam, sinnot pagpaaramatam nga daytoy ket tungpalbiag, daytoy to iti dapat mo nga aramidan. May sapay nga teksto nga makita tayo ditoy, tapnon iti kasta ket makita tayo ken maawatan tayo nga daytoy loyalty ket saan laeng seasonal. Nga daytoy loyalty ket saan laeng weather, no di ket di daytoy loyalty no once nga pinilim kan dinisisyon iti maysa nga banag nga pagserbyam, pagpaaramatam, ken surutem, uray anyat mapaspasamak, dayta ket tungpalbiag nga dapat pagbiagam. Kunana ito'y Ruth chapter 1 verses 16 and 17. Ti istansya na dito'y kagabsat, daytoy duwang agsarsarita, they are not related with blood and flesh. Alright? Nairelasyon dalaeng iti maysa kan maysa, gapu iti maysa nga tao. Because of a single person, alright? Kat nagkaroon iti relasyon, dagitoy nga duwa nga tao, iti person ni Ruth ken ni Noemi. Daytoy asawa ni Noemi, iso iti asawa ni Ruth. Kat kitaan tayo, daytoy conversation da kagabsat. Kitaan tayo, daytoy imbaga ni Ruth keng kuana. Kidayjay katugangan na nga babae kagabsat. Mabalin na kumametten nga panawan. Mabalin na kumametten nga agbati, wano anyaman. Gapuna ta dayjay asawa na nga anak ni Noemi, nga isu iti nakaikunekan na keng kuana, kat awanen, natayen. Ngam kitaan tayo dito, ino anyat iti kunana kagabsat. Alright? Iti verse 16, kasto iti kunana. Ket ni Ruth kinunana, di ka kumatarigagayan kanyak apanawan ka. Could you imagine that? Hammo kumatarigagayan nga panawan ka. When no agsubliak manipod iti isusurot kuken ka, ta sa dinuman ti papanam umayak to. Sa dinuman ti pagnaedam agnaedak to. Iti ilim isunto ti ilik, ket ti Diyos mo isunto ti Diyos ko. Sa dinuman ti pakatayam matayak to, ket sadyay maitabonak to, iti apo aramiden na kuma, akasta kanyak, ken addapay, iti uray anya nilaeng patay, ti mamagsina kadata. This is a relationship between in-laws. And this is a strong loyalty. No kitain tayo, utubon tayo, kutkuten tayo kakabsat. Awan ti makitam nga mabalin kuma nga detay, magunguna ni Ruth. Iti isusurot na panagtalinaed na kaninuemi. Ngam dito'y nga makita tayo, dinesisyonan na iti puso ken panagbiag na. Ito'y nga bininsa-binsa na kakabsat. Han mo kumanga tarigagayan nga panawan ka. Han mo kumaipalubos nga agsubliak manipod ti susurot ko ken ka. Sa dinuman ti papanam umayak to. Sa dinuman ti pagnaedam agnaedak to. Iti ilim isuntomet ti ilik, ket ti Diyos mo isuntomet iti Diyos mo. Diyos ko. Gapuna ta deto'y kunatayo nga loyalty, it speaks purely about relationship to someone else. I believe that this topic or this verse that we just have read, daytoy nga relasyon dagitoy agkatugangan, alright? Kat mabalin tayo mat nga iaplikar detoy, iti bibiyag tayo. Halaeng nga kadagiti pamilya tayo. Taalisto tayo laeng nga mabalin nga ibaga, kani asawa tayo, nga aging gana kani patay, isuntulaeng ti mamagsina kada tayo. Apay, because there is what we call the bond, nga na magsilpo kada tayo, iso deta kat daye panagasawa yo. Hangkan tumabalin nga panawan, kunam kani amam kani inam, apay, because daye kat relasyon kakabsat, iti agama ken agina.
Given na yon. Bakit? You are connected to each other by flesh and by blood. Ngam ti maysa nga makita tayo ditoy, nga narigat nga pangaramidan daytoy ket detoy kunatayo nga haan mo nga kadardara ken saan mo nga kalaslasag wenno ang ka nga anyaman nga related kideta nga tao. Ket kas kumakidetoy, they are not related to each other, but because of Noemi's son who became Ruth's husband, they became related to each other and they have formed a relationship which is mother-in-law and daughter-in-law. And I believe with all my heart that we who are gathered here tonight, there is somebody who gave himself. Tapno ni ti kasta, antay man nga related ti maysa ken maysa, hantay man nga agkakabagyan, hantay man nga agkakadara, ngam gapo ti panagsayasay, ti dara daytoy nga persona, gapo ti panakapirsay-pirsay, ti lasag daytoy nga persona, nga awan sa bali no saan nga ni Apote ng Jesucristo, He became the reason why we became related to each other. And I believe with all my heart, loyalty is not only applied to each and every one of us as brothers and sisters, but also above anything else, and most importantly, awan sa bali, nga dapat kumatipakayaplikaran na, daytoy nga banag, balikas talunggading ken birtyo, katawan sa bali, no saan nga dagiti mangiturturong, mangwanwanawan, ken nananay, nga mangistimar ken mangtartaraken tinay espirituan na panagbiag tayo. No ni Ruth kinunana, ken ni mother-in-law na, kunana dito, inuyan nan tuman ti papanam, umayak tumet, kunana. So kanya tayo kagabsat, kaya't kung maawatan tayo, nga anyaman dagiti banag, nga mabalin, nga pangiturungan, iti apo, kadagiti papastor tayo, si dadaan tay kuma kakabsat, nga sumurot kan mangited kakabsat, ti anyaman nga suporta nga mabalintay nga ited kang kadakwada. Amo yun no maminsan, adang arot ti pagsasao nga, when you choose to have a perfect church, the moment that you became a member of that church, it becomes an imperfect church. Anak kayat ng asawan, amin tayo, adda pagkamalian tayo. Kamkanayon ko nga mangmangag kani pastor, nga no ti metlaeng tarigagayam, ket tay church, nga mangisursuro ti usto nga sursuro iti Bible. Han nga panaglastog ken panagpangas, ti apot may daydayaw, awan pangisukatamon ti panakaisuro, iti sasao ti apo, iti Hosana Bible Baptist Church. Ket no man kas pagarigan, iti pakaigapuan, iti panagpauyom, ket gapu kidayjay kina-istrikto ken kinatangken, nga panakaisuro iti sao ti apo. Awan makitak nga problema iti sao ti apo, tanalawag ti kunana, nga ti sauna ket nayarig iti maysa nga kampilan nga dua iti tademna, nga ti sauna ket naaramid tapno iti kasta ket pakaadalan, pakasursuruan, pakatubngaran, pakakurihiran. Awan ti makita ka problema kakabsat, ngamno iti afteran tayo kakabsat, kat dayjay laeng rukrik na tayo, emosyon tayo, masaktan tayo, agsoi tayo, isot paggapuanan na nga umikay tayo, mamatek ta amin na pusok, narabaw day nga rason. I believe we do not belong to a religious denomination of which emotion kat iso itag pampannuray, no di kat di the truth of the Word of God and the conviction of the Word of God kat iso itag pannuray. So dito nga makita tayo kagabsat, that when we say loyalty, which means our whole being is thoroughly committed to someone. Our loyalty to God, hamo mabalin nga maibaga nga agbalinak nga faithful iti apo. Ngam narigat kamat nga agbalin nga faithful iti adipan iti apo. Kandag iti banag nga related kaniya po Diyos. So faithfulness is applied in many things. Faithfulness
is executed in many things. So malaksit kidetoy, kitaan tayo pa inuan niya dahil may isa nga word, other words which is ascribed to the word faithfulness. Not only loyalty, but the second word is reliability. What does that mean? What does that word mean? When we say reliability, this is the quality of consistency and dependability, which is the basis for confidence and reliance. Daytoy dayjay kababalin, wano quality, iti consistency, panagtultuloy, haan nga pulos nga daytay mabalbaliwan, alright? Anyaman dagiti banag, nga rason ken pakaigapuan na, anyaman dagiti manghindrans, dayjay kina-faithful tayo iti Apo, ket saan kuma nga mabalbaliwan, haan kuma nga daytay kuna tayo aglamiis, haan kuma nga dete agdependar ki dayjay sitwasyon ti kina-faithful tayo ti Apo. No diket di it must be and we must possess the quality of becoming consistent in every areas in our lives. It is not and it should not be seasonal. Faithful ka itatta, okay, tanapintas ti panagbiag, tun madamdamahan kanton nga faithful. Alright? Dito'y tiyempo na napudot. Dito'y aklatan. Okay? Napudot di kapilya. Adayunak tupay di electric fan. Hangkun tumutlaeng maiyulo iti agdengeg ti preaching. Well, we have all our reasons. But again, we need to see to it that we are not only to become faithful in our church and then faithful kadagiti tattao nga related kada tayo. But we need to see to it kagabsat. Hantay met dapat nga ikkaten nga agbalin tayo nga napudno. Consistent tayo uray pay ti sao ti Apo. Naglawag ti ko na tinasantuan na surat kagabsat. Hanyo nga liwayan. Kanayon tayo nga mangmangagan nga kunay ti pastor tayo na bayagan nga face to face kakabsat, naka-online kapaylaeng. I'm not only talking to you here, but I am also talking to all members of HBBC. No ti rason tayo nabannog tayo, let me ask you this question, sinot saan nga nabannog ito itata? No ti rason tayo napudot, sinot addat ito'y tatanga madagdagaangan ka naglingling at isungag palpalid. No ti rason mo gat ko na tayo, aday itiin lakad ko ngamin, ngam ammom nga Miyerkules itatagat prayer meeting, apay nga saan mo nga inadbansan nga kanayon nga ibagbagay ti pastor tayo. That only shows that we do not give faithfulness and we do not apply faithfulness, loyalty, reliability in our church services. I do not have something wrong or against you in person. Ngam no nabayag tay kumamatan nga Kristiyano kakabsat, bangbangutan tayo nga Kristiyano, fossils tayo kakabsat. Antik tayon, imbag pay ta antik. Alright, adabalor na. Ngamno da tayo, bangbangulan tayon kakabsat. Nuug sa kuman kakabsat, adun tisara na. Ngaysot pagkakita amno kasanon iti kabayag na. Panaggigimungan pay laeng narigat pay kada tayo. Faithfulness, reliability. Di tayo kayat nga mapabainan, kadagitay tattao nga kamit tayo, katransak tayo, kinatulag tayo. Ngamhantay mat mabalin nga maikat si kinapudno kagabsat, nga iti Miyerkules kan iti Domingo, at dati kang runaan nga tulag, covenant, nga nailanad iti daytoy nga dokumento nga iso ti sao iti Apo. Nga hantay nga mabalin, nga liwayan, kan santay mabalin,
nga liklikan tatiga po nagkatday tagattulag tinagbayatan ti anak iti Dios ken iti Dios. Nga dayta nga tulag kagabsat ket adda iti nananay nga nakaibasaran na. Kina faithful iti Apo kada tayo. Laksid man kagabsat iti panangilaksid tayo ken tayo nga panangawat iti kinapudno ngam tumakder tulat ta ken rumwar tulat ta iti kinapudno. Uray anyat aramiden tayo kagabsat ti Dios na pudno ken managayat kada tayo. Ngam apay nga daytoy nga baysa nga banag nga panang meet up tayo iti Apo, kadagiti panaggigimong tayo, kan panang exercise tayo, di consistency tayo, ti panaggigimong tayo kagabsat ket santay manlaeng nga maited iti Dios. May isa nga kalangkuruna, may isa nga basic nga dapat nga masursuro kagabsat ti may isa Kristiyano. Dagiti bisita kagabsat, they are excited and very much willing to come and attend our church services. And sad to say, most of the time, isuda pa'y tinasapsar pangam datayo kagabsat. Isu nga di nga mapilaw nga nadaduma maupay kan santon nga masunutan ti umay tay bisita tatay nangawis ken kuana isuna met ti paspasungadan na. So ngayon ton sumaruno nga gundaway kunana, best friend, mare, umay kan tumantunod Domingon, Mother Sunday. Anya nga ti ekspektarang maibagana, mano nga Domingo nga inawis mon, imon una nga amang isunang emsika. May isa nga Domingo, kakaasin titenged na nga talangkyaw, awan nga makita na, ije paggigimungan te nangawis kang guana. Faithfulness. The new believer, isurusuro tayo kakabsat, iti umay na panakigimong, kanti importance of the church services and coming to church. Aping hante nga maisuro iti bagbagi tayo kakabsat. The quality of consistency and dependability. Agawit tayo tata, sakbay tayo kang mga maturog, sigurado kang kadagos nga makaturog, tatpermi nga nabara. Ingkag sapul ti pagpalamiisan. Ket sabay tahabang agpalpalamiis ka kagabsat hanga tila da ubraen tamatam ken digitaramay mo. Hanga tila adat ibrabrows mo. Panunutom ko madetoy. No maikam iti kinapateg ken maikam ti importansya dagiti na inlubungan nga panagtitipon. Apay nga saan mo nga maikam ti importansya tinadyosan nga panagtitipon. No ammo tayo nga datayo ket anak na tayo ni Apo Dios. Dapat daytoy ti maysa nga kang runaan nga gagem ken tarigagay tayo. Daytoy panagsaok kada kayo kakabsat ket saan nga daytoy kunak nga rod. Adda ti sakit tinakom ko kada kayo. Ngam daytoy ti maysa nga makitak nga mabalin nga panang subad tayo ti kinaimbag iti Apo. Tayti umay tayo kadagiti kapilya tayo. Dita nga makita tayo no kasano tinananay nga imbag ti Apo, mariknatay ti presensya ti Apo, mariknatay iti bara iti langen-langen, tigiti kakabsat tayo. The quality of consistency and dependability. Isu nga kada tayo nga nabayag nga Kristiyanon kagabsat, han ko mga maibagbaga kada tayo tay gimong tayo no Miyerkules, kano to Sunday. Tilaang pa kaibagbaga na dito yun kagabsat, digitay saan pa nga member. Nga mamoyo kada kami nga pastor, kaslatirik namin ngamin numaminsan, numangan tayo kuma, amom nga nagrigatam, deje taraon nga maisango, kat hamo makita, digiti miyambro ti pamilyam nga dadjay, nga aglakam, nagrigatam kang parabor ti Apo. Sa pulam Isu nga kunak ijebalay, nuuras ti pannangan, hangad dati umununa, adamaud udi. Haan nga tayo umuna kailatan. Sumaruno akto. Haan. Kastamat ti arig na ti panagigimong. Hantay amot rigat ti pastor tayo ti panagisagsagana na ti messages. Panagkarkararag, panagisarsarita iti Apo. Panangdawdawat iti nananay nga favor ti Apo tapno iti kastagat adda maidasar na kada tayo.
kat nuhantay man laeng umay makigimong, kat umay makidanggay kidayjay na indaklan, nga panagsagana nga isuawan sa balit isaan iti sao iti Apo. Anya nga klase ti kababalin nga adda kadatay nga miyembro, ken anya nga klase ti panangtrato iti Dios ken iti adipen iti Apo. Panunutin tayo kakabsat. We have all our reasons, but deep inside in our heart, I pray we will come to a point with honesty and humility ket kunatayo wenmet ngamin Apo. Kamalik Apo Dios. Amok nga aldaw nga panaggigimong, amok nga oras ti panaggigimong Apo. Ngam inyon unak daytoy, inyon unak dayta. So let us try to make a discipline our life. Ngano adda appointment mo kat ammom nga adda iti umay keng ka, maki-appointment keng ka kadagiti yung aldaw, kunam keng kuana, dila ka di mabalin nga ipuspunta ta daytoy nga oras ken aldaw ket adda iti kapiliyahan nak nga marana ditoy balay. Mabalin ako na kababain mo't pastor, kiday je tao. Mabain ka je tao, mantay mabain ka na Apo Diyos. Anak ko na dagi disipulos, ng Pedro, I'd rather obey God than men. So nga deta, reliability. Third word is dependability. What is dependability? Of which it is ascribed also to the word faithfulness. Dependability is the quality of being able to be counted on. Dati mabalin ka nga maibilang. Mabalin ka nga pangnamnamaan. Dependable people are reliable. They do what they said they would do and worthy of trust. Daddo maket, no agawis te gayem mo kat, wen, umayak to. Ngam no gimong kat, kita to pastor, no kwa. Kastoy ngamin. Ngam no sa baling awis kat, nagalis to, wen. Kwaktot sa nga litro nga kukin. Ag-i-offer ka pa, beyond. Alright? Diability. Ngam no gimong kat, sige brother, kita to takwa, kumamatak to kat, dangamin, detay kwa, uray ko nga kwa. Gimong detawan. Alright? So dapat da tayo, kat mabasursuro tayo, nga mabalin nga ibilang na tayo ti Apo, mapangnamnamaan na tayo ti Apo, nga noal daw ti panaggigimong, oras ti panaggigimong, makita na tayo iti balay na. Alright? So faithfulness is the principal virtue of a Christian our Lord chooses to reward. Dahito iti may isa nga kababalin nga narigat nga makita mitatan kadagiti tattao. May isa nga kababalin nga ririgatan nga masapulan. Alright? Nga manyada digito dapat nga makita tayo dito about faithfulness. Number 1, faithfulness, an outstanding feature of God's character. Faithfulness, an outstanding feature of God's character. Anya ti kunana iti Isaiah chapter 49 verse 7. Okay? Isaiah 49 verse 7. Kastoy ti kunat ti Apo aman ti manubot ti Israel ket ti santuna isu nga umsyen ti tao isu aguraen ti nasyon ti maysa nga adipen dagiti agtuturay dagiti ari makita danto ket tumakder danto dagiti pangulwen ket agdaydayaw danto met gapu ken ti Apo a matalik ket ti santo ti Israel ket pilyen na kanto. So faithfulness is an outstanding feature of God's character. Ti Apo a matalik, the Lord that is faithful. In what area does God is faithful? He is faithful to keep His covenant and His steadfast love. Nakaimbag ken matalik tayo ti Apo. Kadagiti anyaman nga karina kada tayo. No ni Apo Diyos ket nabalinan na nga inkaryan iti nasyon nga Israel, iti promised land. I believe that promise and that covenant is still ket saan nga nagbaliw. Tayo iti Diyos tayo ket saan pulos nga agbaliw. He is the same yesterday, today, and forever. Matalik tayo isuna, napudno isuna nga mang salimet-met,
kadagiti tulag na kanya tayo, ken iti nananay nga ayat na tisag tumunggal may sa kadatayo. Iso nga no daduma kadatayo, alright, agyaman tayo ti apo ta dadagiti papastor tayo, nga mangpalpalagip kadatayo. Ammo tayo dagiti nga banag, ngam no daduma, makalipat tayo. Ngam ni Apo Diyos, faithful to keep His covenant. Amom dato'y covenant, tulag. Oo. Tulag na ti Israel, tulag na kadatayo nga namati. Kat no kitain tayo agbasa ta ti Bible, nakad-adu dagiti tulag iti Apo kadatayo. Nakad-adu dagiti inkari iti Apo kadatayo. Ti pan nakaisalakan tayo, ti pan nagserbi tayo iti Apo. In our salvation, in our service, we can see a lot of God's promises, and in every promises of God, ito'y nga makita tayo, rumwar kat may parangarang, ti kinapudno iti Diyos kanya tayo, babaen kadagitoy nga karkarina. Babaen kadagitoy nga ayat, nga iparparik na kada tayo. His faithfulness is unfailing. 2 Timothy 2:13, anak ko na dyan, if we believe not, yet He abideth faithful. He cannot deny Himself. Could you imagine that? If we believe not, yet He abideth agtalinaed, latanga na pudno isuna. O anyan nga kinaanos kakabsat, dahito nga Diyos tayo. Nga laksit kadagiti gundaway nga datayo, kat saan tayo nga natudyok ang kwana, no maminsan natangken ti ulo tayo, no maminsan kat natangken ti tel-tel tayo, san tayo nga paiturong, kan san tayo nga paisuro, but still, abideth faithful, iti panagbiag tayo. That's the reason why faithfulness is an outstanding feature of God's character. His faithfulness is great and everlasting. Lamentation chapter 3 verse 23, they are new every morning. Can you imagine that? New every morning. So kaya't na nga sawen, DJ kinaimbag kan kinapudno iti apo iti kalman kada tayo. Kat sabalin tumanen di kinapudno kan kinamatalik na inton no bigat, because the Bible says they are new every morning. Can you imagine that? Awan pulos pa nagbaliw na. Itat tangarabi, we have experienced God's faithfulness into our lives. Tomorrow again, we can claim that promise, new every morning. Ton sumaro ng aldaw, new every morning. That's the reason why ti kinaimbag ken kinamatalik iti apo ket naindaklan ken kastamet nga it is everlasting. Hanpay ba nga umanay dagitoy nga kabsat nga iparparik na iti apo kada tayo tapno buraken na tinatangken nga puso tayo gapo iti kinaselfish tayo gapo iti nananay nga panang panunot tayo laeng ti bukod tayo nga bagbagi bukod tayo nga pakaragsakan bukod tayo nga pakanamayan ngano kuna tayo nga iti apo ket napateg kada tayo nga kuna tayo nga ti apo ket ayaten tayo sukimaten tayo sukisuken tayo ngarod ken kitaan tayo aramiden tayo ngarod dagiti banag nga mabalinmet nga pakaragsakan iti apo iti bibiyag tayo. Ngay so dayto iti mangitunda iti may kadwa nga puntos, faithfulness is an essential aspect of Christian character. Essential. Kasapulan, iti dapat nga panagbiag iti maysa nga namati wenno anak ni Apo Dios. It should be extended to every aspect of life, and that is very true. Daytoy kina-faithful tayo kakabsat, kat may extend, may aplikar, iti amin nga aspeto, iti panagbiag tayo. 1 Timothy chapter 3, verse 11, even so must their wives be brave, not slanderers, sober, faithful in what? Faithful in? Wow, amen, praise the Lord. Faithful in all things, not only in these things, not only in that thing, not only in those things, not only kidaytoy, not only kidayta, but the Bible says, faithful in all things. Iti amin na aspeto tayo, panakigimong tayo, kakabsat. Kadagiti ministry tayo, kakabsat.
kadagiti panang padayaw tayo, iti apo, iti panagitid tayo, kakabsat. In every aspect of our life, panang trato tayo, kadagiti adipen na, we need to be faithful. Because kadagiti banag nga naipatalik kada tayo, kakabsat. No kasanot panangaywan tayo, panang protihar tayo, panang pabunga tayo, panang istimar tayo, dahi takat mangipagpakita indirectly, no kasanot ikinapudno tayo, kiday jay Diyos, nga nananay nga nangipatalik kada tayo amin, kiday gito'y nga banag. So kasmay sa nga anak iti Diyos, kasmay sa nga Kristiyano, daytoy nga kababalin, faithfulness, kat may extend iti amin nga aspeto iti panagbiag tayo. Kadagiti panagdisciple tayo, hankalaan ko mga mapanag-disciple, tapno adda mai-report mo. Tapno adda maibaga nga na-report mo. No di kat di, deta panag-disciple mo, ikabil mo kan aramidem deta pagbalinam nga paset iti sistema ti panagbiag mo. Nga ti kumapakaragsakan kat saan nga DJ kaadot discipleam, no di kat di ti pakaragsakan tayo kat siya makita tayo, nga sasao ti apo, nga maisursuro kadagiti disciple tayo, kat addan iti bunga na, kan addan ti pakakitaan. Addan ti panagroda, masursuro dan nga pagbiyagan, may aplikar. Isong ano daddo, mate ko na ni pastor tayo, nga no ag-disciple tayo, in one way or another, we are not only discipling, we are not only teaching this new believer, but we need also to be honest to ourselves, that in one way or another, we are also reminding ourselves. Isong ano isurum kang kwa na agbalin nga faithful, iti umay na panagigimong, tapno adu pa'y ti masursurum, agro ka, kan agmature ka, agreflect nga rod, kiday bagi tayo, kitaan tayo tumat, bagi tayo kakabsat, nga day ibagbagatay, kiday disciple tayo, if it is applicable into our lives, kat makita day ito'y disciple tayo, iti panagbiag tayo. So nga tinapintas no at the ministry, kat masursurum ti ag faithful kidetoy, daytoy ti mangtenggel keng kaketsaan nga mangyadayo keng kay ti apo. Daytoy ti mangted ti rason keng katapno iti kastagat masursurum ti agdependar ken ni apo Dios. Mangnamnamay ti apo ken nananay nga agtalik ken agtaklin ti apo iti anyaman nga banag. Amoyo no maminsan, not all your accomplishment even in your Christian life will be recognized. But don't get discouraged. Don't get too weak. Don't consider your failure, because you have to remember, God sees them all. Ang yaman nga banag nga naramidam para ti apo, dakkel man mo no basit. Ti apo, padayawan na katamunan to deta. Nati ko nanay J. Anta Matthew, J. Gospel Books, nga no tinamnamaam kan ururayam kat DJ. Recognition ti tao keng ka, pamadayaw ti tao keng ka, awantot awatumon, nga reward ijay, tanaawat mon dito rabaw ti daga. And sometimes it's very painful. It is very hurting. Alright? But you have to see to it that God is also faithful in rewarding your labor. Iso nga, awan makaited kumatirason nga dati, agpauyo tayo, manglangan tayo, kan hantay nga agbalin nga faithful ti apo, kan kadagiti banag, nga intalek na kada tayo. So nga ti kararag tayo i-enable na apo. Laksit kadagitoy, adu apo Diyos nga responsibilidad ko ti panagbiag. Asawa ak, nanang tatangak, ama ken inaak, adapay trabaho nga impatalik mo kanyak, estudyante ak, nagrigat apo nga balansyan, ngem kayat ko apo alat tati agtalinaed nga faithful. Laksit kadagitoy nga duties and responsibilities ko ti panagbiag. Kada kayo ngayang people, amuyo at dingkuan nako, da kayo kumatikang runaan nga pakakitaan ti kina faithful iti apo kan iti church kan ti ministry. Tamalaksit ti panagbasa yo, awanen ti makitak nga responsibilidad yu ti panagbiag. Itutulong yu iti uneg ti pagtaengan, kan uray pay iti ministry ti church. Day talaeng, awan ti sabalin nga, pakaburiburan ti panunot yu. Hanga sikat mang panunot ti water bill, electric bill kada internet.
Hanga sikat mang panunot, dete isaang. Hanga sikat mang panunot, DJ pagbasam. Ada iti na ited nga instrumento, tapno ni suda iti mang panunot kadagitoy. Ti panunutem laeng, agbalin ka nga nananay nga napudno nga agserbi ti Apo. Ket ta panagbasam, usarem nga rangtay ken instrumento, tapno maidanon ken may extend ti ministry ti pastor ken iti church, babaen kideta ngayan mo nga pagbasaan. Ada nga maintenarek nga tapko pastor. Alright? There's nothing wrong with that. But you know what? Di kita nga banag kakabsat kat, di kita kat consolation prizes laang to di kita. Di pa nagserbim ti Apo. Te kanot kanayin ko nga ibagbaga. Awan rigat na nga sikat kalalaingan. Ka nagtatap kat ta eskwelam. Ngam siguradwam nga rodmat nga agtatap kat performance mo't Christian life mo. Kan oray pa iti unag ti pagtayangan. Hanag balin nga excuse, di kita research paper, inta balay nga hangkan nga agugas, kan hangkan nagdalos, kan hangkan nga makabisita. Tano talaga nga si kagat porsigido ka ti Christian life mo, kat no talaga nga si kagat faithful kay ti Apo, kan kayat mo nga mabalanse, kan may ayo ti Apo iti biyag mo, uray anyat aramidem, agtalik ka kan mamati ka nga ti Apo ipreserba na kakakabsat. No kayam ti agpuyat kakabsat, kat mabalin mo by just knowing our roles. 7 to 8, 7 to 9, dapat research paper. 9 to 10, dapat dito iti pa nag-record kon, awan unay ti makatagarin. Tapno makaipasa ak kadejay, music ministry, J-choir. Okay? There's nothing wrong. Awan imposible iti Apo kakabsat. No may panggap ti panagserbi iti Apo nawadwad iti parabor na. Isu nga dayta dapat faithfulness iti maysa nga kangrunaan nga kababalin iti maysa nga Kristiyano kadatayo nga Kristiyano nga dapat nga makita iti amin nga aspeto ti panagbiag tayo. Panagdalusan. Alright? Ayatem kanagbalin ka nga faithful kidetang area. Agipulong kakabsat, DJ, ubraem, no kasanot kina faithful mo. No sumrek kat ta si arkat datay, no sumrek ka kumagat, kunam. Hanga datay, no pagsarat mo kumagat, agatras ka. Alright? Datay, panagmap mo kat talaga nga, makita nga nasilap, nga te uray laang kumamay pagalis pa'y tangilaw, no lamok ka dumiso. Alright? Amin nga aspeto ti panagbiag tayo akas may sa Kristiyano, makita ko matiki na faithful. Amen? Amen? Kada kayo dito live stream, amen? Hanga dati kaslapaet, taltalong pala ta ulo na. Tagbisitan! Tayo magi-prayer meetingan! Nabtak to lang arot, te putan te paeten, mansukan to pala tataltal. Right? Makabannog, matyag, tal-tal-tal siya. Aman, makabannog. Nagmayat ko mayat, manganlat ta ko man te paet. Mayat ko mayat, katamket talaga nga, katamlatan. Makabannog. Makabannog, mati ka na yun mang palpalagip. 20 years ka na member, 15 years ka na member, mang palpalagip, pailaan. Hamuurayan nga ti sumaruno nga pamalagip nga, ibagami ka ng kagat dati ko na nga, laglagipem ko mauapo. Delikado deta, no kastat, ibagami ka niya yun. Amuyo no ka de jayan. Alright? Faithfulness, an expression of our service to God. So dito na ibagagtatayan. Primarily, qualification for service. And then lastly, faithfulness, a great importance in respect of the rewards. God will reward every Christian's faithfulness. So faithful kalata, tati Apo, amuna, nuan niya digiti banag ngar aramidam kang kuana. Alright? Han mo ko mga ipagpagapo ti panagserbim iti Apo, iti tao. Numampay daytag at maysa nga pagilasinan, iti panangpadayaw mo iti Diyos. Ngam dapat, DJ kuma
Aramidem nga may nga banag, kat saan nga gapu iti may nga tao, may nga degree, wano may nga creed, no di kat di dayjay kat aramidem gapu na tadayta kat iso iti may nga conviction, kababalin nga nasursurom, nga kayat mo nga pagbiyagan iti panagbiag mo. Iso nga kunam, agserbiak, uray anyat mapaspasamak. Agserbiak halaeng nga no di kat di, agserbiak kanagbalinak nga faithful, uray anyat mapaspasamak. Han nga di agbalinak nga faithful, no di kat di, I need to be faithful in all things and aspect in my life. So there are many areas. So kagabsat ti Apo, kas may nga pastor, amok tirik nana, tay may nga balay, nga nakapinpintas, nga maawan makitam, nga bumalay. Amok tirik nana, tay may nga balay, nga makitam, nga awan mangis-istimar. Masaktan tiriknam. Kada tayo, saan kumalaeng nga di pastor, iti agsagaba, iti panakasakit, no makita na, ti balay ti Apo, ti trabaho ti Apo, nga mabaybayan, gapo ti kaawan, nga kinapudno, ken panangisakit, dagiti miyembro, iti kapilya. Makipagbaklay tayo, makipagsakit tayo, kang kangrunahan na ti amin, hana mapasamak detoy, no bawat may isa kada tayo, masursuro tayo, ti agbalin nga napudno, iti amin, nga aspeto, iti panagbiag tayo. Naimbagarabi tayo aming kakabsat. Thank you very much. Thank you, Pastor Pruby. Thank you, Pastor John. Amen. Praise the Lord. Na-bless tayo met lamin nga kabsat. Amen. Sabsabali iti mensahe ti Apo kabsat, aday ti basit adat na. Amen. Tumakder tayo dami nga kabsat. Kantayin tayo iti may isang kanta, Jesus Use Me. Amen. Jesus Use Me. As the usher prepare kabsat. Ready now. Dear Lord, I'll be a witness if you will help my witness. I know that I'm not worthy, Lord, of you. By eyes of faith I see you on the cross of Calvary. Dear Lord, I cry, let me your servant be. Chorus. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to grumble. Though the cost be great, I'll work for you. Second verse. It's the lily of the valley, the bright and morning star. It's the fairest of 10,000 to my soul. It's a beautiful rose of Sharon, is all the world to me. But best of all is my coming King. Chorus. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. Last verse now. I'll stand for thee, dear Jesus, though that may come my way. I'll spread the gospel to the fallen here. But if it be thy will, Lord, to go across the sea, Lord, help me to be willing to say yes. Chorus. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me. Surely there's a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for. One more time, the chorus now. Jesus, use me, oh Lord, don't refuse me.
a work that I can do. Even though it's humble, Lord, help my will to crumble. Though the cost be great, I'll work for you. May request ito, Dino, to lead us in the At kasat na kararakter. We thank you so much sa po dito mensahe ya inka impay manan katakan ti ito yung Arabi ket agyaman kami unay ken ka o Dios saan mi nga kaya nga aramiden dito inuhan niya po iti panakabalin mo matlaeng ket ita teto nga kung dawa pay apo may miig dito daton apagyaman mi ken ka ket dawatan mi apo Dios iti panang bendisyon mo ken panang bendisyon mo sa tunggal may sakada kami. We thank you, Apo, in Jesus' name. Amen. Amen. All the people say, Amen. Na-bless tayo lang, absat. Na-recharge tayo lang. Amen. So nga ton Sunday, absat, masapa tayo nga may makigimungen. Amen. Amen. Praise the Lord. Kit ipag-pray tayo nga, patuloy nga, pag-pray tayo, iti pastor tayo, absat, agbiyahe damit lang namdama, absat. After ka, DJ, celebration da, ijayan ta HBBC Claveria, absat. Kit ikararag tayo, ti safety travel da, kit kadagiti amnyag buy-buya. Thank you so much ti panagbuya tayo. Thank you so much ti andi ngayo kada yung service. Dito yung hard kakabsat, nagpatinggaan di service tayo. Thank you so much and God bless you all.